Koutrukta Khunngakpa Amata Thamba Yaroi Haina Police Kihanbadagi Khunngakpa Amata Leikhide Haina Khunja Amana Fongdorakli. Koutruk Khungangda Khunngakpa Volunteer Amata Thamba Yaroi Karigumba Laihalamba Tarabadi Yumbu Fagani Haina Police Kihanbadagi Koutrukta Khunngakpa Amata Leite. Asigumba Tanjagi Khudong Chaba Lauduna Kuki Militant Singna Nongmai Amadi Bomb Sizinaduna Landarakpadagi Misimina Amasung Asok Apan Kaya Asi Toklibani Haina Koutruk Khungangi Mera Paibi member Ama Oiribi Laisang Them Romina Fongdokre. Kuki Militant Singna Koutrukta Khangaudana Nongmai Amadi Bomb Kaya Marum Sizinaduna Landarakpadagi Leikhidrabi Surbalagi Haksang Leiriba Rimski Morokta Paumi Singa Unakibada Romina Wafamasi Fongdorakibani. Mahakna Makatana Haikibada Leikidrabi Surbala Asi Fayeng the Mayum Pandana Lake Krabamatunda Machaga Loinana Mapamda Koiba Lakpada Kukila Lauba Singi Etek Aduda Leikidabani. Koutrukta Hanadi Khunngakpa Sing Leirami Adubu State Amasung Central Force na Search Operation Chatagani Haina Lamsang Police Station gi Officer in Charge na Masamak Hanjin Laktuna Fongdok Lamkibaga Loinana Koutrukta Khunngakpa Thamlabadi Amadi Changjafam Piriba Yumbu Sing Fagani Haina Kihalambadagi Khungaklamba Volunteer Sing Hankibani Haina Fongdoki. Khunngakpa Sing Masamagi Yumda Chatkraba Matung Numitarani Subada Kuki Militant Sing na Koutrukta Landarakibani Haiki. Khunngakpa Sing Leiram Labadi Asigumba Kudong Tiba Toklam Dabayai. Kuki Militant Sing na Landarakiba Aduda Koutruki Khunja Sing Chenfam Leitabadagi Laubuk Amadi Inkolgi Churi Sing da Paktaduna Thawai Hingnaba Hotnaki. Tanja Aduda Surbalagi Machanupi Memicha Chahi Taret Makuta Sokpadagi Hospital da Punaba Hotnari Ngaida Surbaladi Inkolgi Churida Taduna Leiramki. Mahakpu Hogatnaba Hotnarubada Makokta Nongmai Maruna Panbadagi Mafam Adumaktada Thawai Thaduna Leiramkibani Haina Romina Paudamki. Security Force Singna Maitaida Thongna Fudoktuna Akan Aring Singnaba Ngamliba Asigumna Kuki Militant Singdasu Thongna Fudokpiyu. Kuki Militant Singda Central Amasung State Force na Karigumba Makalgi Action Amata Ngasi Fauba Lokatpa Ngamdri Haina Romina Pendaba Fongdoki.